Halo teman-teman, jumpa lagi. Kali ini kita akan unboxing mainan dari Hello Kitty lagi ya. Ini adalah peralatan make up Hello Kitty teman-teman. Langsung aja kita buka. Kita keluarkan dulu ya teman-teman ya. Masih ada yang tersisa. Oke, kita ambil ini stiker teman-teman. Nah, ini stikernya. Ini ada gambar-gambarnya teman-teman. Ini stikernya teman-teman. Ini semacam kartu garansi teman-teman. Wah, bahasanya bahasa Cina. Oke, ini yang kita dapat. Langsung aja kita akan buka satu persatu ya teman-teman ya. Kita buka dulu. Oke, kita sudah membuka dan mengeluarkannya. Yang ini adalah semacam cermin teman-teman, untuk meja riasnya atau meja make upnya teman-teman. Wah, ada cerminnya. Kalau yang ini kita buka dulu. Oke teman-teman, wah ini untuk tempat menaruh make upnya teman-teman. Kita nanti akan taruh di sini. Oke, seperti ini ya teman-teman ya. Ini bagian belakangnya. Oke, kita taruh sini dulu ya teman-teman ya. Lanjut kita akan pasang bagian cerminnya. Wah, ini ada tempat baterainya teman-teman. Kita buka dulu ya. Wah, ada 3. Kita pasangkan dulu baterainya. Jangan sampai keliru ya teman-teman ya. Wah, kita tutup dulu. Oke, kita coba nyalakan teman-teman. Wah, ada musiknya teman-teman. Oke, kita taruh sini ya. Wah, meja make up Hello Kitty sudah terpasang. Coba kita akan ke mode yang lain teman-teman. Nah, ini akan menyala ketika dipencet ya teman-teman ya. Bagus teman-teman, ini kita dapat parfum Hello Kitty teman-teman. Nah, ini kita taruh sini. Lanjut lagi, kita dapat bedak Hello Kitty teman-teman. Wah, keren teman-teman. Wah, ini bedak Hello Kitty. Kita taruh sini dulu ya. Lanjut kita dapat hair dryer teman-teman. Ini untuk mengering rambut. Teman-teman ada yang punya enggak ya? Oke, kita taruh sini. Lanjut kita dapat lipstick teman-teman. Wah, ini lipstick Hello Kitty. Oke, cantik teman-teman. Kita taruh sini ya. Lanjut kita dapat sisir. Wah, sisirnya warna kuning teman-teman. Wah, siapa teman-teman di rumah yang sudah bisa nyisir rambut sendiri? Kita taruh sini. Lanjut kita dapat stiker teman-teman. Wah, stikernya banyak sekali teman-teman. Kita taruh sini dulu. Wah, kita lepas bagian cerminnya. Ini yang kita dapat peralatan make up atau rias Hello Kitty teman-teman. Wah, ini ada musik-musiknya.
Kalau dipencet nyala ya teman-teman ya. Oke teman-teman, kita ke mode musik lagi teman-teman. Ini kita geser ke sini. Wah. Ini juga bisa ditekan dan bunyi lagi teman-teman. Kita taruh sini ya. Wah, ini musik dan bisa mengeluarkan suara lagi. Wah. Oke teman-teman, kita geser lagi. Pencet. Oke, ada musik-musiknya ya teman-teman ya, bisa bunyi ya. Teman-teman sudah ada yang punya belum seperti ini teman-teman? Ini namanya alat make up Hello Kitty. Ada bedak, ada parfum, ada sisir, ada lipstick ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa lagi. Dadah.